No cov tub hluas tab tom tham txog kev mus noj tshoob. Ngày tàu cao na, thab sub. Pab laij peb zos lawm. Heev tiag, txaus ntshai tiag. Tus no yog Li Tsooj Xu, tus no yog Mij Tsuj Xu, tus no las dab tsi ne? Pab Tawm. Tus no hu Pab Tawm. Tau thiab mog no mus dab tsi? Tau, peb kev peb mus ntsis lawv ntaus peb pab tau peb. Lub maiv kuais neb. Tsis niaj. Hab neb ais paub lub mas muab kuais los tej tsuas tub kuj tiag. Lub maiv twb tais tsis tau. Ob lub tsis cuag. Ob saib mas saib tab ob xauj lub mas nws tshiab nyiaj no. Lub twb tsis tso dawb ne. Lub tso dawb txawv hos yog hos. Nws teev qhov tshiab nyiaj. Qhov tshiab nyiaj, qhov dawb, qhov dawb tsis kua tsoom, qhov kuv niab xwb. Tsis tuaj tab ho tias puas noj pem lawv tsev, noj pem lawv tsev no kuj yog tsev tab, ho tias noj twg los twg luag rov nrov ces nkag mus ntawd las. Tej lawv yeej tso luag xwb os. Txiv kev hab tau yam ni, txiv kev hab tau yam ni. Nej twg? Txiv Kim. Txiv Kim. Txiv Kim wb keeb rau tau ib thwm ntaus npaij. Thwm diam nkawd twb ib thwm diam. Txiv Kim hab tau li. Tab los tau tsib rau xyoo no. Tom zaus hab mas yuav pab tom ntsoov kom khaum qheb zaus peb npaub vab los nqa cov tom yuav pab niam cov tom siab kawg cov tom pab niam xij no. Tub tuaj los mus mas ntshe yog ntawd. Teeb xyab ua koj mas tej zaum txawm kig thiab. Cia los koj lam npe huab caag a. Nej kwv muab ntej tod ib ntsis tuaj tuaj ntshe nej xwb. Lwm ntxhi nyob tom hov tom. Nyob ngab pas ntawm xeev lawm lub tsev kuav tod. Nej kwv muab ntej ib ntsis tuaj ncaj qha tom tub lawm paub tsev ne. Tsaus huab nti xwb.